Sungalo jora iya do mogo tilalen do sungalo suni na kata tila yoromata. Nin ko fana tilo yoromata info ka perepere latiga na ka della uni hadisa kurana kuno wakati to hara tilanchebo. Kanto akono droba fo wakati sera. Mbu fo ku surunya. Me nde kuma munun fo ni mogo min mako bula ku dafalen soro ni yere bese ka sege rabu kanna Sheikh Muhammad ibn Salih Usaymin rahimahullah aye kitabu do dilaninka ko majalisu shahru Ramadan aye kitabu do dilaninka kitabu nyuma sungalo kola majalisu shahru Ramadan ako kitabu yunkono ako mogo tilalendo kata sunna sungalo kono kata tila yoromata أقول القسم الأول تلا يرمى فلو المسلم البالغ العاقل المقيم القادر الشالم من المواني سنغلو ناجورا سوني واجب جونكا سلاما يبالغ يحكلما يشغلنو يتتاملا يبشي كسوينك يكسلنو كابو بالي فن من بالي سنة ni mogo sugu min fulen ni nyinde de mogo foloye ni sun wajira minka ni mogo sugu sun wajibira ninka ni qur'ana ye a wajibira ka ni ciiden ka sunna ye a wajibira ka bil ijma' silama sun wajira ka ni sungalo jora sahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman sahida minkum sahra falyasum wa yaddalil ko sun wajira ka ciiden ka hadisa ko jaraytumul hilala fasumu akonna yesungalo yedru ayesu bon mogo min ye kafiriye summa wajibi kafirika anko sun wajibi rasulama de ka me kafiri summa wajiba ka harin na sunna fanate saha parce que bato dunkete bo don ke ba yayira ni kafiri na islamiyara sungalo kononala lam yaljimuhu qada aba yiremina ni sungalo na silamira sungalo konona la asilamira yiro min tile mununa aba yiremina bulusu munun temena ka kato kafiriya la usara litaka alaka aya qoso qul lil ladina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salafa kafiri ka kafira la sungalo temenala na silamira sungalo mununa be ulusu sungalo temina la kafira la usara litaka aw na ya soro sungalo fana konona de la tile konona de la ambe salli fana wakati de la kafiri de tunye asilamira salli fana wakati kata salli fana la kata tile be aba yiremina atemmi ate dumuni ko otola tile to min temina la kato kafira la fana sarataka niye mogo folo islama mogo fulanna القسم الثاني الصغير فلا يجب عليه الصيام حتى يبلغ دمسن فتني سنغلو لا سما واجبياكا فوكتا بالغيا كيدن كحديثا كسور في القلم عن الثلاثه عن النائم حتى يستيقظ وعن الشغير حتى يكبر وعن المجنون حتى يفيق دمسن فتني سما واجبياكا من نمو من كوي بسلافو لا دغه ki ka demisenu bila sunna kuni sun ladege puru ka salafu ladege basitala salafu salu tumbu ka demisen fitinu la sun unu betam mishiri kono ni mi nogo ye demiseni mimina ube kungo ya mina nu kasira ube tilon ko fendo dama puru ka nege fo kata tilebe ka nyina dumuni ni jiko salafu tumbu ke wala ni ko ibi ka demisenu la su kuni sun antremoni suye basitala mogo do fana be har ni demisenu yere ko be sun ubu bali sunna wote hinay kata demisenu made hinay kata demisenu yare kala modina de kono ani baton de kalamu ni demisenu min ko ni sunna sunya de waya toriyado sumbe toral lase demisenu minna ama balu ye ka dewna o bali sunna basitika me sunte min toro ibla ukasu awa demisenu be balu ya ni ko damado de na sera santani duru a baligu yara sun wajiraka ube ni a barakoroshi bora sun wajibiraka
ube ni demiseni na shigura ko ni muso jera la waji borala abaligu yara ceni muso baligu ya ni saba ceni muso be kaka ala muso ka baligu ya ta manse be jidi ni nani nae na ya ka kaluboye ni muso mane kaluboye dura baligu yara nani na be farale taka donc demisenu mi ni abaligu yara sungalo konona la aba yeremina sungalo tile konona ni abalugu yara odela tile to aba yeremina min temina kasarali taka me baliga tamanse saba ceni muso be jera wala nani na obe fara muso taka minye awa kalubo yeli ni nye mugo fulanay sungalo la القسم الثالث المجنون وهو فاقد العقل فلا يجب عليه الصيام تلا يرمى سبنا فاتو ثم واجب فاتوكا ثم واجب فاتوكا حديثا من تمنا ورفع القلم عن الثلاث ابو حديثا كونو وان المجنون حتى يفيق كيدن كو كلمو كرو تارا كبو مو سبكا demise ewan sin mugo sino bagato fokata wuli kalibute fen sabaye demiseni fokata balu kalibute juguman sabaye fato fana fokata wakati minna bora yele kalma kalibute sabaye fen sabaye donc fato suntaka na sunna fana aka sunte saha parce que nganyate fato la cidem fana ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri ma nawa nganyate fato la donc na sunna aka sun na fatala sunte fatoka ni mugo min ni aka fa yede wakati dola fa binama wakati dola abete maka min ka fa ye ni chogo de doni ke bawo bolo ni fa nana la wakati mi sumbi naka bo ka sallitaka min ni fa temina la wakati maka hakili nana do mununa abe ulusu aka hakili nana salli mununa abe ulusu bonna ya soro fato a hakili tunna na fajiri wakati a hakili tumba chokola aye sunke ka sunga ne ka sunta tile to konona la fa na la uta ka sunchiya abe komi mugo ni sunna ni krina ibori ire karamu ni tora krina fokata tile bire fenti ka sunna ewa fato fana fajiri wakati aka hakili tunna na aye sunta tile konona la fa na o don summa chiya ninde mogo qualité sabanay القسم الرابع qualité ناننا الحرم الذي بلغ لحجيان وسقط تمييزه فلا يجب عليه الصيام ولا إتئام عنه لسقوط التكليف عنه بجوال تمييزه فأصبح سبيا قبل التمييز mogo sabana mogo min korola akera chokorobai akera muso korobai akorola mogo nani na mogo min korola koroya min do hakilite aka hakili yerete ninye muso de akorola koroya nkera sababu hakili yerete ube ninye ewa che de akorola me hakilite hajiyan ani fato fana tekele bafo ni ma hajiyan wakati dola aba yere kalama wakati dola ta yere kalama komo bafo to mo ko wakati dola ka yere jobe na wakati dola yere jotala ma koro min kera o chogola wakati dola ba yere kalama wakati dola ata yere kalama wakati munu na ta yere kalama na kera mugo de sa leta yere kalama wakati bede sunta ka mure botaka ma koro min de ni hakili de te hakili de chinyana korola hakili chinyana sunta ka mure bo binna ka boaka parce que ka hakili te ate fen kalama o kiri be komi demiseni ka kiri akiri be komi demiseni ka kiri sum binna ka boaka mure botaka parce que hada mede min ni ka hakili te dro silamiya sariya ka teklifu binna ka boyka ni muso korba mi hakili te chokorba mi hakili te sunta ka mure botaka me na ya soro wakati dola hakili bina wakati dola fana hakili tena wakati munun na ka hakili bala sumbaka na tese kaso wabu mure boke wakati munun ni hakili tala suntaka wayrola mure botaka ni nyem mugo nani nay alqism alqamis mugo duruna al-ajij an shiyam ni ajijan mustamirra لا يرجى جواله كالكبير والمريض مرضا
la yurja bur'uhu ka sahibu sartan mogo duruna mogo min desera sunna dese min do fana kuday de do atesede komi ewa mogo min korola iyado korola nye fulade koroya fulo ni ka hakilite a korola hakili fana te sunten nin ka mure botoka wamate molawa nin fulana min fulen nenya alete se ka su koroya koso me hakili bere me koroyende koso atese ka su me aleka hakili machiyare aleka hakili be atese ka su fana ube bana bagato min tese ka su bana min bala fana bana intese ka furake komi kanseru na nyogona ube mogo munu malaka lafiya wulu sugun sun bulina kabe wulu ka ube mure boke ma korban min tese ka su mi hakili bala ube bana bagato min bana dobila bana min ni e yere jigita bana in kene yalila bana sugu min do ita ate kene e jigita kene yalila ni mogo sugu sungalo la nu tese de kudai sun binna kabo wulu ka mure boke mure bo na kadu ye sungalo dongodo don ko kilo wo nesfu ko kilo kele ni tlanje do ya kawye me mbe kitabu minka nyon nya foye majalis saru ramadan bunu shemin ole ye sawu ale ya jate mina bebe kilo fulani garamu bi nani de donc ale ko ni mure bo sisa donc ni be mure yimbo iba kede urubu usa abe komi nanko ni ewa sawu fana fule kopunya nani debe do sawula donc kopunya nani sawu tila nani na kopunya kele ale yo jate mina obe boye kilo tilanche ani garamuta mimba le ka kitabu nkono ya kilo kele ni garamu kilo tilanche ani garamuta dongo do ibo bo kadi fantama ube na kadiye iba bila ni sungalo banna iba be fara nyogon ka sungalo benatile mugani kononto de la mugani kononto ta iba fara nyogon ka ube ni sungalo benatile bisaba de leba be fara nyogon ka tobi ka fantam muga ani kononto wele ube na dun ube ka fantam bisaba wele ube na dun ni nye munun be mure boke wayre munun tese ka su mogo min korola ube mogo min ni bana bala tese ka furake uruba ke nin chogola فالقسم السادس المسافر مغو كاليتي ورونا ويتامدي تامدي سنغلوس لا إذا لم يقصد بسفره تحيل على الفطر تامدي مني إما تاما دابوا كما كاكي فيري پوري كاشي كامي سنغلو كنونا لا إبي مي منا ياسرو إيي كتاما پروغراما كما دي پوري كاشي كامي دي ate daga ka mimini ye haramu ye ka ne ye tama ke fere de kata mini de masungalo la mini haramu yare ka de me nima tama indabo akama tama de nanila sungalo konona la awa sumbina ka boy ke be ka juruta me doni kama ko tama de min fule ninye ikalla hala be chogo ya sabala ni yere ya do tama in konon na be ka sun tindegu ibe su puru juru kana do ila wanta sumu wa khairul lakum su puru juru kana do de ni yere ya do sunti degu bon ni yere ya do fana ni sunna a sun aten toro membe musaka surala de mente toro ate degu bani tora basema e ka sunto o de kani mana ni be tamala yi sunni ni sumbaliya be kakaya sunni ni sumbaliya be kakay bolo e ka su o de kani men ni yere yaadu ni sunna be degun surala de mente toro koni e kam mi o de kani men ni yere yaadu ni sunna sunyire be tora de sema sunkere e ma haramu la darara wala dirara komi nya fo tuma be der labe ko me utese ka fode wakati inde koso ni nyemo woro na tamade ibe se ka juruta sungalola ni sigira ibasara al qismu sabiun مغولون فلنا المريض الذي يرجى برء مرضه وله ثلاث حالات مو ولون فلنا بنا بغتو مي بنا من دو اي جيغي بالي بنا كنيا ايادو بنا بغتو ايو كلوسي
mogo munun korola ulu ye cogoya fula ye banabagato fana ye cogoya fula ye bana min tɛ se ka furakɛ an tɛmɛnen o la nin wolonfilanan sisan nin ye banabagato de bana min y'i sɔrɔ i jigi b'a la ko i bɛna furakɛ i jigi b'a la ko i bɛna kɛnɛya nin bana sugu e bɛ min sunkalo la mais i bɛ juru de ta ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara mais e banabagatɔ fana lahala sara b'i kan lahala fɔlɔ ni e yɛrɛ y'a dɔn bana min bɛ n na n jigi b'a la a bɛna furakɛ et puis bana sugu min dɔ fana n bɛ se ka sun a t'i tɔɔrɔ i bɛ su juru kana don i kan na ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ se ka su ka bana in to i la su in tɛ degun lase ma t'i tɔɔrɔ i bɛ su juru kana kari la i ni mɔgɔw ka su ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ i ka lahala filanan ni yɛrɛ y'a dɔn bana min bɛ n na ni sunna awa a bɛna degun dɔ lase ma a bɛ gɛlɛya n kan donc e kana sun min kana sun i bɛ min i ka sunni ye makari o yɔrɔ la i ka lahala sabanan ni yɛrɛ y'a dɔn bana min bɛ n na ni sunna dɔrɔn bana in bɛ wa su in bɛ n ka bana jiri de ou bien a bɛ tɔɔrɔ yɛrɛ de lase ma i ka sunni ye haramu ye kana sun i bɛ juru ta ni sunkalo tɛmɛna e b'a sara alqismu saminu mɔgɔ seginna alhayidun muso min ni kalobɔ y'a sɔrɔ muso min bɛ kalobɔ la fayahrimu alayhi siyam wala yashihu minha muso min ni kalobɔ de b'i la sun haramuyara i kan hali ni sunna maloya kama ka fara mɔgɔw kan i ka sun tɛ saha n'i y'a kɛ maloya ye e bɛ kalobɔ la ni n tora ka min n kana maloya mɔgɔw kana fɔ ko n bɛ kalobɔ de la e y'i yɛrɛ kɛ sunbaga o de la i ye haramu kɛ dɛ ni sunna ka kalobɔ in to la i ye haramu kɛ et puis i ka sun tɛ saha o de la ye mun ye ciren ko ma araitum min naqisati aqli wa dini ajhabu lilubbi rajuli haji min ihdakunna qulna wa ma nuqsanu aqlina wa dinina ya rasulallah qala laysa shahadatu almar'ati bimithli nisfi shahadati rajuli qulna bala qala fadhalika nuqsanu aqliha alaysa jahadati lam tusalli wa lam tasum la nyine ni rode ciden ko muso adina nagasilen do hakil nagasilen de do o ko an ka hakil nagasile jumaye ako muso fula seria ni ce kelen de ka seria be be nyogona o ya ka hakil nagasile nya o ko an ka dina nagasilen fane jumaye ako yala naw be kalo bola abe salli ba be suwa ko ay ako de ya ka dina nagasile donc ni nya yiranna ni muso be kalo bola ate salli ate su me salli sarali taka de na seneyara akora salli salali taka me ni kalo bo ya soro ni sun ya soro kalo bo munu nya be sun nunu sara munna salli te sara sun be sara parce que salli koni dongo do de me sun fana sanni sande o de ato sun be sara awa abo chogo de la muso min fana be bange joli la ani muso min be kalo bo do be de kiri kelenya ube de kiri kelenye ate salli na be ewa bange joli la ate salli na be bange joli la ate sun me abe juru de ta ni ewa don munun temina la ka to kalo bola abu juruta ni sungalo temina abu sara ni don munun temina musola ka to bange joli la abu juruta ni sungalo temina abu sara alqismu tasim mogo konontonna almar'atu idha kanat murdiya aw hamila mogo konontonna muso na be sindi dema ube muso konoma muso de da be sindi dendema sungalo nana lebe sindi dema ube sungalo nana muso konoma do nin fana sungalo la sumbina kabwaka me abasara ni doni ke bawo bolo sosori chama mbina ni na nyafu chogo ma prepare la tigete se kaso doni ke bawo doko ko muso min be sindi adema ube muso konoma ko nu fula sirana sun koro deunde sababu la ko ube juruta me ko me nu ba sara ube mure boke ka faraka ni nyukuma doye me na ya soro muso min be sindi ay dema ube muso min na konoma dedo asirana ni sunna tora be senyere dema tora be nyere de be tora surala
ko abe komi banabagato kiri wala abe juruta ni sungalo temena ba sara mure bota no fe doni kama do fana ko muso min be sindi adema ube muso min ni kono mado sungalo la ko abe ewa mure bode ke ko sumbindande ka bo ka ko abe mure boke ko sunta ka ko abe mure boke nimbe fora me don kaba ka kuma sahale kuma ube tentelen ko fe ka cence hari shebo ye min fo majabi tugu ye min fo abe senselen ko fe utara sabati minka muso kono mado muso be sindi de ma isra na yire de koro isra na dende koro isra ni yire ni dende koro wawo ube bila bana bagato ka kiri de kono ube sungalo juru de ta doro nu sera ka sara domi uba sara ka foite su ibe mure de bo ote ube ka fo fana ka mure bo anofe ka sara be mure bo anofo si sahalente sahalente uya delila ke munye inna allaha wada anil musafiri satara salah wa anil musafir wal hamil wal murdi sawman aw siyama ko ciden ko tamade alaye ewa tamade ko salli tilance ala ya bi ka bo tamadenka bo tamade ani musommi be kono mado ani musommi be sindi adema ko alaye sumbi ka bo nonunka me bilisugu nyumando mana sun wakati abinna ka buka utesu me ni sungalo temena ubasara kuma sahlenya ninde muso konoma musommi be sindi adema sungalo na ye soro ibe simmi de la si dembi simmi ube konomado ni te se ka sun hari na kera sungalo fura sabada e kay ba bede juruta ni sera ka sara dommi de ba sara ni sera ka sara wati mi iba sara munum ba fo ko sara lete ka sunti ka ibe mure bode ke kuma sahalente munum fana ba fo ko jurube sara de mure bobe ka no fas olu fana sahalente lezina daima tumami doni ko groupe sikira ka tente ka de law sense usabatira minka ube komi bana bakatore fa iddatu min ayam ukharu ube jurude ta doro ni sungalo temena ubasara ni nye mogo jolina mogo tanna ye mogo jumaye mogo mi ni ewa sungalo nana ale mina li injali li inja'i khayrihi li inja'i nafsin معصوم لإنقاذ من احتاج للفطر مغتنى مغجمه من احتاج للفطر لدفع ضرورة خيره كإنقاذ معصوم نمغمي حتاجرا مننا puruka darura wuli kabo mugowereka nimmi ninka nimmi nyen tangale misali la sungalo do esunendo ala kan kisama nana mogo dola ba fe kato jila yere mbado ninne mo nka suntige puru nka fanga soro nka se ka do ji nkono kanimbo akanato ji na beto ji na suntige ikatisi ni sungalo temena ibasara ube tasuma donna yuro do de la sunnendo ya do nimma suntige nte se ka nin tasuma faka nimma tasuma infana faka ewa nimbe toala mi ka suntige ika fanga soro ika tasuma faka kabo atigila donc doni ke ba wuye pompion do nimbo kadiri de kono sungalo kono na ni tasuma do na yoro mi nu yire ya do namman ka suntige kam ante se ka tasuma en faka ukami sungalo tile kono ka tasuma faka ni sungalo temena donc ubasara uba fo ninde ma mo mi minna pour ni wori kisili sababula ni minye nin kisilanya abo chogola fana mogo min fana be mi ambe jahadu wakati de la anni kafiru de be nyogona anyere bado nanko anka sun an sun to ka kafiru kele an fanga be dogo ya be se ka she anna ambe mi pour anka fanga soro jahadu nya ambe mi pour anka fanga soro ka jahadu ke donc ninde mogo qualité tanye sungalo konona mogo qualité tanye ninde donc ambe ala deli sungalo ala ka iranna lafiya ni kenya la ni dusukun kalasi nambo sura kono kasu ka fori ala ka bato no yanye akono anya fo wakati sera anya fo chogomi ni nye deresu jole fo kata sungalo teme ni ala sonna deresu jorabi fo kata sungalo teme ni sungalo teme na alhamdulillah kan kene mato
ambe sage derisu nunun ka inshallah donc min ye sungalo derisu ande la ka fo cogomi o be ke sugu konona de la o be ke sugu konona de la ni ala sonna mi o be ke maraka kan de la ñinin kalu de be jaabi bambanan kanna ni ñinin kalu wakati usera subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk